Woi, udah pada subscribe belum? Kalau belum, gua tampol nih. Bacot lu, Boy. Tumben lu malam-malam ngajak ngopi. Jadi gini, Be. Ngomong aja kali, kayak ame siapa aja lu. Ya ini aja mau nanya, Be. Jadi soal... Wis, kopi hitam 2 ye. Iya, Bang. Lanjut, Boy. Mau nanya apa tadi? Babe masih inget gak bocah SD yang temennya Benny itu, Be? Yang mana itu? Temennya Benny yang rambutnya kuning, Be. Dulu. Benny itu siapa sih, Boy? Itu, adanya ibu, Be. Oh, Benny Boker. Itu mah Babe kenal, Boy. Ya emang kenal, Be. Ayo kan nanyain temennya, bukan lagi nanyain Benny, Be. Dah, ribet amat ya ngomong sama orang tua. Emangnya temennya Benny kenapa sih, Boy? Kalau ayo lihat-lihat. Wis, mana kopinya? Iya, sabar, Bang. Buru ah, lama amat lu. Sampai mana tadi, Boy? Capek. Ngomong dipotong-potong mulu. Payah dah aki-aki. Ngomong apa lu, Tong? Kagak, Be, kagak. Itu, bocah yang rambutnya kuning kok mukanya mirip Babe ya? Ah, ade-ade aja lu. Mirip dari mananya sih? Ih, ini Babe waktu masih muda kan? Iya, bener. Terus? Nah, ini foto anak itu, Be. Buset. Mirip banget ini mah, Boy. Apa ya bilang? Ngomong-ngomong, emangnya ini siapa sih, Boy? Lah, itu kan foto Babe. Oh iya ya, kok bisa sih? Ayo juga kagak tahu, Be. Yang saya tahu, tuh anak udah nggak punya orang tua, Be. Kasihan amat tuh anak. Terus sekarang tinggal sama siapa dia, Boy? Dia sekarang tinggal sama sepupunya, Be. Di kampung sebelah. Dekat rumah yang gedungan itu? Bener, Be. Pas banget. Malah dia tinggal di rumah gedungan itu. Hah? Beneran lu, Tong? Beneran, Be. Nih ayo baru balik dari sono. Antar Babe ke sono, Boy. Ayo buruan, Boy. Buru-buru amat, Be. Ada apa? Apa jangan-jangan? Iya, lu bener, Tong. Babe baru inget. Sebenarnya selama ini Babe. Kenapa, Be? Babe punya utang, Boy, sama yang punya rumah itu. Ya ilah, kirain apaan, Be? Dah, kumis.